Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamiyarsa Radio Republik Indonesia, bhâdhi ngatorraghi bhâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ è sa'at arè mangkèn kateppadhân tangghâl 22 Juni 2023, asareng kaulâ Ferdian Jaya Purnama. Kabhâr sè langkong parlo sa'at mangkèn èngghi ka'dinto. Sadhâjâ dhâghâng kèbân otabâ kèbân korban èpakon sopajâ proaktif marèksanè kasèhadhân kèbânèpon, tor jhughân hal kasebbhut mènangka pakon dâri pihak Dinas Ketahanan Pangan tor jhughân Pertanian otabâèpon DKPP Kabupaten Sumenep. Kabid Peternakan tor Kasèhadhân Hewan DKPP Kabupaten Sumenep, Sulfa, jhughân adhâbu, sanaossa pihakèpon terros alampa'aghi pamarèksaan è lapangan, peran tor jhughân serta dhâghâng jhughân èkabhuto. Sabâb salaènna marèksanè kèbân, jhughân bhâdhi èparèngè sorat katerrangan sehat. Mènorotèpon, sorat kasebbhut andhâddhiyâghi buktè manabi kèbân korban tor jhughân sè èlaksana'aghi Idul Adha ka'dinto aropa'aghi kèbân sè sehat tor bisa èkorbhânnaghi. Untuk terkait surat tersebut bisa langsung ke dinas atau bersurat ke dinas memohon untuk dilakukan pemeriksaan hewannya. Jadi untuk memastikan kesehatan hewan. Saterrossèpon, salaèn ka'dinto, Sulfan jhughân ajhellassaghi kantos samangkèn aktivitas neng pasar kèbân Sumenep bâkto è pasar cokop tèngghi. Salaèn ka'dinto, kaangghuy mastèyaghi kèbân sè èjhuwâl è kawasan pasar kèbân dâlem kabâdâ'ân sehat, tor jhughân pamarènta sareng petugas sè bâdâ è bâng-sèbângnga kacamadhân bhâdhi terros marèksanè kasèhadhân kèbân sabellunna tellasan. Hal ka'dinto èlampa'aghi ta' namong cokop è wilaya dârâdhân saos, jhughân bhâdhi neng è wilaya kapolowan. Kabhâr saterrossèpon, para pamiyarsa, sa'at mangkèn arghâna kèbân korban otabâ sè kabilang embi' è Kabupaten Sumenep ongghâ cè' tèngghina. Rata-rata kaongghâ'ân per sèttong embi' korban langkong arghâèpon 500.000 ropèya kantos 1 juta ropèya. Sala sèttong dhâghâng embi' korban sè ajhuwâl è wilaya Jalan Urip Sumoharjo, Gufron, jhughân ngatorraghi arghâna embi' sa'at mangkèn èsabâbbhâghi bânnya'na pessennan masarakat. Mènorotèpon, minat masarakat dâ' kèbân korban ètafsèr bhâkal terros atamba sabâb ampon para' tellasan Idul Adha, saèngghâna dâlem kondisi ka'dinto sè bângèt èkaparlo dâ' arghâna kèbân korban. Sabbhân 2 juta, mangkèn kemarin 2,5 juta. Sudah 2,5 juta, ya. Iya. Kira-kira ini akan naik lagi atau tidak, Pak? Insya Allah. Masih akan terus naik, ya? Naik, karena corona semaka tellasan, ya, Pak. Jhughân Gufron adhâbu, larang modhâna arghâ kèbân korban sè èjhuwâl sa'at mangkèn atoro' dâ' rajâ kènè'na bhârâng. Parlo jhughân èkabidhi sa'at mangkèn arghâ palèng modhâ 2,5 juta ropèya, manabi sè palèng larang langkong 4 juta ropèya. Pamiyarsa, Bâkkèl Bupati Sampang Abdullah Hidayat bângèt senneng tor ngatorraghi salamet dâ' èlantighâ pengurus IMI Kabupaten Sampang dâlem masa bhâktè 2023 kantos 2025. Pihakèpon ngarep kalabân rabuna IMI neng Kabupaten Sampang bisa aparèng edukasi dâ' sadhâjâ masarakat, khususèpon na'-kana' ngodâ, dâlem aghuna'aghi sapèda motor, ta' kantos aghuna'aghi lalambhâdhân è jhâlân sè bisa nyabâbbhâghi kacelakaan. Lebbi bhâghus aghuna'aghi dâlem kagiyatan sè positif otabâ prestasi. Mènorotèpon, manabi è Sampang, animo masarakat kaangghuy kagiyadhân lalampadhâna salèng sèttong conto road race bângèt tèngghi. Hal kasebbhut andhâddhiyâghi peluang kaangghuy abina tor jhughân nyarè potensi sadhâjâ pembalap sopajâ bisa prestasi è tingkat nasional tor jhughân internasional. Kami di sini merasa senang dan bangga karena satu-satunya kabupaten di Pulau Madura ini yang ada IMI kabupatennya itu adalah Kabupaten Sampang. Maka dari itu, kesempatan atau peluang yang sangat luar biasa diberikan kepada ketua dan pengurus IMI Kabupaten Sampang ini untuk mencari bibit-bibit penggantinya M. Robi Sakera. Para pamiyarsa, kabâdâ'ân IMI Sampang bhâdhi andhâddhiyâghi conto mongghu dâ' sadhâjâ na'-kana' ngodâ sè hobi è bidang otomotif, tor jhughân Wabup ngarep dâ' sadhâjâ na'-kana' ngodâ khususèpon è wilayah Kabupaten Sampang sè ghâdhuwân prestasi è bidang road race, sopajâ terros lebbi nèngkattaghi. Para pamiyarsa, saka'dinto bhâr-kabhâr dâlem bhâsa Madhurâ, produksi Radio Republik Indonesia Sumenep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhâsana sè bâdâ è bhâdhân. Obu' bhâsaèpon rambut. Cèthak bhâsaèpon sèra. Mowa bhâsaèpon salèra. Alès bhâsaèpon membhâ. Mata bhâsaèpon soca' otabâ tèngal. Bulu kèjhâ' bhâsaèpon èdhep. Kopèng bhâsaèpon karna. Èlong bhâsaèpon pangambhung. Pèpè bhâsaèpon pangarasan. Colo' bhâsaèpon lèsan. Bibir bhâsaèpon latè. Ghighi bhâsaèpon bâjâ. Jhilâ bhâsaèpon èlat. Lè'èr bhâsaèpon ghulu. Tabu' bhâsaèpon padhâ'ârân. Bujel bhâsaèpon posèr. Lengngen bhâsaèpon ghulungan. Kalèmongan bhâsaèpon kalènjebbhâ. Tanang bhâsaèpon asta. Ghârighi' bhâsaèpon rajung. Koko bhâsaèpon kanaka. Bettès bhâsaèpon podhâk. Tor soko bhâsaèpon padâ.